важны такие мероприятия для того, чтобы вот с раннего детства приучать детей к порядку. Потому что управляющие компании, убирая, они все равно не смогут сохранить чистоту, если мы детей не приучим с раннего детства беречь природу, убирать за собой мусор. Вот видите, сейчас даже аниматоры показали детям, как правильно сортировать мусор. В игровой форме, но это для детей доходчиво. Наше поколение – дети, поэтому их воспитание имеет большое значение. Барлық нәрсе, барлық жақсылықтар негізі балалық шақтан басталады. Балалардың тәрбиесі, балалар негізі шығармашылық жағынан болсын, даму жағынан негізі ойын арқылы, музыка, ән, би арқылы негізі балалар дамиды. Сол арқылы қоғамға белсене араласады, қоғамның тіршілігіне. Балаларды осылай, осындай ойынмен, жақсы көңіл күйде тәрбиелеуге үлес қосқандарыңыз үшін сіздерге мың алғыс айтамыз. В целом, во дворе дети сплочаются, играются, соседи знакомятся, которые друг друга даже бывают, кто не знает. Нашу страну важно убирать, все площадки красивые будут. Сегодня приехали аниматоры и научили меня чистоте. Мен бүгін Астананы қалай тазарту үшін түсіндім. Енді Астананы таза сақтауларыңызды сұраймын. Мен өзімнің Астанамды, орымды таза болғанын қалаймын. Мен өз елімді әр жерден, жерлерден, биіктіктен көрсеткім келеді. Ешқашан өз үй жақтарыңды, орыңды ластамау керек. Оны әр күн сайын сенбілікте жинап тұру керек.